Ваҡ мәшәҡәт, ығы-зығы тамам, Бар эшемдең сыҡтым осона, Шуға күрә бөгөн таңдан алып Күкрәгемдән ҡоштар осорам. Аҡлыҡ, хаҡлыҡ өсөн көрәшселәр, Тәү бүләгем һеҙгә, ҡарағыҙ! Ҡанаттарын ғорур ҡаға-ҡаға Күтәрелде күккә ҡара ҡош. Юлдағылар, һеҙгә ебәрәмен, Ел-дауылдар үтер торнаны. Сирлеләрем, кәкүк осорам һеҙгә, Оҙаҡ-оҙаҡ саҡыра торғанын. Сығып осто ярһыу бер һандуғас, Ғашиҡтарым, һеҙҙең өлөшкә! Көткәндәргә аҡ күгәрсен килер, Яңы өмөт өҫтәп өмөткә. Хыялыйҙар, сая һәм юаштар, Һәммә елгә тиер ҡошом бар. Ғәмһеҙҙәргә генә һис нәмә юҡ, Әйҙә улар ҡышһыҙ торһондар. Ығы-зығы, ваҡ мәшәҡәт тамам. Бар эшемдең сыҡтым осона, Шуға күрә һәр көн таңдан алып, Күкрәгемдән ҡоштар осорам.